Mae resbiradaeth aerobig yn broses sydd yn digwydd yn y mitochondria ac mae'n cael ei rheoli gan ensymau. Mae glwcos yn adweithio gydag ocsigen i ryddhau egni ar ffurf ATP. Mae dŵr a charbon deuocsid hefyd yn cael ei chynhyrchu fel gwastraff. Mae rhaid i chi dysgu hyfaliad geiriol. Dim esgusodion. Yn gemeg, mae yna broses o'r enw hylosgiad sydd bron yr un peth â'r resbiradaeth aerobig. Y gwahaniaeth yw bod y corff yn rheoli'r llosgi o glwcos a dim yn gadael i adwaith cydwynog sydd allan o reolaeth i ddigwydd. Mae yna arbrawf sydd yn cynnwys Phys Egino sydd yn dangos bod resbiradaeth aerobig yn rhyddhau egni gwres. Felly, mae'n adwaith ecsothermig. Yn edrych ar y giniad yn gyflym, mae Phys yn hedyn, a mae hedyn gydag egni sydd wedi storio ar ffurf starch. Dibynnu ar rhywogaeth y planhigyn, mae gwahanol amodau yn achosi i hedyn i egino. Mae whisky yn cael ei creu trwy achosi i hadau barlus i egino trwy gadw nhw yn yr amodau optimum. Mae'r hedyn barlus yn cynhyrchu amylase i doli lawr y starch i mewn i voltose. Falle bod chi wedi clywed am malt whisky. Ac yn y foment honno, cofiodd Mr Briggs fod alcohol yn fflamadwy. Yn ôl i'r arbrawf gyda'r Phys Egino, fel arfer ni'n gysodi'r offer fel hyn. Rydym gyda Phys sydd yn byw a Phys sydd wedi marw. Mae'r Phys fel arfer yn cael ei berwi i ladd nhw. Mae hyn yn arbrawf rheolydd i ddangos bod y Phys sydd yn byw sydd yn rhyddhau egni gres trwy resbiradaeth aerobig ac achosi'r dymeredd i godi. Rydym yn mesur o tymeredd gyda thermometer. Mae'r fflasg thermol ar wlân cotwm yna i helpu ostwng faint o wres sydd yn cael ei golli. Mae'r gwlân cotwm hefyd yn gadael i ocsigen teithio i mewn i'r fflasg. Mae'r diheintydd yn lladd y microbau, fel bacteria, oherwydd mae'r bacteria yn gallu resbiradu yn aerobig ac achosi i'r tymeredd i godi, ac felly effeithio'r canlyniadau. Mae canlyniadau'r arbrawf yn dangos bod y tymeredd yn codi i brig, ond wedyn yn gorffen achos mae'r glwcos wedi rhedeg allan. Dylai'r tymeredd ddim codi gyda'r Phys sydd wedi cael ei berwi. Dwi am fynd trwy sefyllfa gymleth ynglŷn â'r arbrawf hyn i helpu paratoi chi am eich arholiad. Dwi wedi gosod y dilynol. Phys byw ar ben ei hun. Phys gyda diheintydd cryf. Phys sydd wedi berwi. Phys sydd wedi berwi gyda diheintydd gwan. Phys sydd wedi berwi gyda diheintydd cryf. Rydym yn gweld y canlyniadau gynlynol. Mewn Phys byw, gwelwn y cynnydd gyflymaf yn y tymheredd, oherwydd bod y bacteria hefyd yn resbiradu yn aerobig. Yn y Phys byw gyda diheintydd cryf, rydyn ni'n gweld cynnydd mewn tymheredd ond mae'n cyrraedd uchafbwynt yn ddiweddarach oherwydd dim ond y Phys sy'n resbiradu yn aerobig. Yn y Phys wedi ei berwi, rydyn ni'n gweld cynnydd arafach dim ond y bacteria sy'n resbiradu yn aerobig gan ddefnyddio'r Phys fel ffynhonnell egni. Yn y Phys wedi ei berwi a diheintydd gwan, gwelwn dymheredd arafach fyth wrth i'r chydig bacteri sydd wedi goroesi lluosi'n raddol ac yn resbiradu yn aerobig. Yn y Phys wedi ei berwi a diheintydd cryf, nid oes unrhyw godiad tymheredd oherwydd nid oes unrhyw ficroorganebau byw i gael. Yn y wers nesaf, byddwn yn edrych ar resbiradaeth anaerobig.